I'm very angry and it's really you is because me and for today. Ayah hang dia masuk Minang salang risiko ko di Minang ko. Aden teraga batenju joang lah. Apo kasamang kaden bay tuban nang majak de batenju nampak emah. Gebetan dia nang olah kan. Najis dan molah nyinyo na molah de jaleh dia nganyo kadu-kadu ada tu hari. Biasa orang ganteng. Iyo ganteng kalau dicari dari lubang jamban. Batu kasa muncuang makawan. Dia tahu ang dak gara-gara waang dak bisa dan mengutarakan perasaan dan ke beliau dole jaleh diang. Stop it. Allah. Tu kok masih dakik jang? Yo ka ba ale diang. Inyo maiku aja ka den taru diang. Kalau takah tu ba acara dan mengutarakan perasaan dan kainyo ha? Kalau nak bisa diutarakan selatan kan. Lama saya muncul orang mengecek selatan kan, yuk jale-jale nyoka dibaratkan, dicakrakan, disahrulkan, diamirkan. Allah tu mah tumbuang ang mah, I love you. Sakit setan, I love you too.